Nzeyimana Florence artiste, ndi umu artiste akora ibintu bitandukanye. Jewe ndakora recyclage, ni ukuvuga ndakora ibintu byinshi bivuye muri poubelle. Novuga poubelle nk'abatayeri, aba bagira sculpture ndabikoresha. Ndakora ibipapuro y'amakarto muzi avamo nk'amasabuni cyangwa amateleviziyo, ndabikoramo ibintu. Ndakora na perle nyene mu dudede tw'ikirundi, muri bya biti by'ikirundi bifise intete, turaheza tukazitobora tukazikuramo nk'ikintu cyo kwishariza nk'iki nambaye, bawita umubambangwe sikesike. Yego, ndakora na collage ibi biti, amababi y'ibiti ndayabika, hanyuma ahinduye ibara nkagira collage, nkagira nka tableau. Aha ubu yarasohotse. Nkagira rero na peinture, ndapeintura kuri tissu. Yego, nkora utuntu twinshi afite ico kije, ico ndevye cyose, ico ndose ca ndagishira an application nkagikora. Nk'ibitangura nakora jenyene, hanyuma ndunguruza ndagira entreprise yitwa Hame. Hanyuma ubunye turi kumwe n'abandi muri koperative y'abafame artiste Kofabe. Hame ntituri benshi cyane gose, sije ndayirongoye, ndi muri comité executif, ndaba ibintu by'ubutunzi. Subiye inyuma sinidondoye gose, ndi umu artiste ariko ndi umu economiste. Mpejeje université, hariho ukuntu menka dutegerezwa kuronka akazi muri leta, dutegerezwa kuronka akazi muri ayo ma ONG mwumva, ariko rero hari naho utabironka ibyo byose. Rero mu bu artiste bwanje, mu byo naza ndakora buhoro buhoro, narabonye yuko ce que j'ai étudié, ibyo nize muri economie, nshaka kubikora muri ibi by'ubu artiste byanje, nkamenya kubiharura, nkamenya utwo tuntu twose. Umwuga wanje nawutanguye kera. En fait jewe ndi umu artiste pas de formation, nivyo navukiye. Hanyuma umuntu akaca aza arirondera, urabona uri umwana uza urirondera utuntu duto, ariko byagiye gukura mpejeje amashure gose. Mpejeje amashure ntaraja kuri université, ndindiriye bimwe byo kuja kuri université, naho naciye ntangura kuraba ikintu nkora. Jewe nari nsanzwe ndi umwami w'abana bo mwibarabara. Burya rero abana bo mwibarabara nibo bantumye ngera uno munsi, kubera twarakoranye bavida poubelle, nkababwira ni mubinzanire, nkaca niga ingene nshaka kubikoresha, nko kubumba ibikoko nk'iki inye. Ibi inye ni papier mâché, ni poubelle, handani hari poubelle, hari ibintu nyene by'ibicafu. Abo bana nibo twakorana. Yego, hanyuma ngenda donc uri umu artiste, ugenda uriyumvira, ugenda urahonovera, ugenda uragira création, uko biza biraza ukukura. Uyu mwuga urantunze, sinakubwiye yuko ataho ntonda handi, nta biro njamwe. Ibiro byanje ni ibinyene, ndakora ico nkoze nkaca ndacetara bakakigura, nkaca ndonka amahera. Ayo mahera rero niyo nca nkoresha mu tuntu twa misi yose. Murabibona ndubatse, sinivuze ko nubatse. Nka Saidi umugenzi wanje, umugabo wanje nawe ntakore wenyene, donc ico ndonse ndakijana mu rugo. Ego, kandi nukuri sinidog. Ikintu maze kwishimira, nababwiye ko nari umunyeshure. Ndibuka yuko mu myaka ya nyuma yo muri université, si nk'ubu biga 3 ans, twe twiga 4, bwa je nagize 5. Mu myaka ya mbere ya nyuma nije nirihiye kubera naronse commande y'ibikoko ahantu ku muntu yitwa Juma agira bijya vya nature. Naramukoreye ibintu ze ibikoko 5, yarampaye amahera fadika, yarampaye amafaranga fadika, ndayariha ishure, ndikenura mu kwandika igitabo. Yego, nukuri umwuga uraguha iyo wawishimiye kandi ubikora ubikunda.
nashimye gukorana n'abandi kubera burya umuntu umwe ntacashikako, kandi iyo uri kumwe n'abandi ugarazana ubwenge bwiwe nawe wabugize mushize hamwe ukaca usanga havuyemo ikindi kininiya cane gose. Ni vyiza gukorana n'abandi. Hariho imigani y'ikirundi bavuga noneho n'igifaransa union fait la force. Ni vyiza gukorana n'abandi, usanga n'inguvu zongerekanye apare yuko haba hariho n'ayandi ma création suiva yuko umwe wese yazanye ubwenge bwiwe, hanyuma n'ibintu bigenda biranyaruka parce que muba muri hamwe. Mu mwuga wanje intamamyi nkunda kubona kenshi turabura materiel vraiment ni ikibazo gikomeye cyane gose. Ndaguhaye nk'akarorero nk'ubu unye nk'ivyo vya papier mâché gusekura mu isekuru ugira di urumva ko ari kibazo kugira ndonke matière ikwiye nk'ikintu nshaka gukora. Ntubona nk'iyi hippopotames. Iyi hippopotames kugira ndonke ibikwiye mba nagize n'amabavu canke n'uwo wundi ariko aramfasha, c'est pas facile. Uca usanga uheze utebye parce que matériel utagira utabuyifise. Nk'ubu unye turonse nk'amamashini ashaka kudusekurira ibyo bintu. Hanyuma n'ikindi naco hariho n'amapense. Aya mapense ntituyaronka biratugora, n'utundi twishariho n'inshinge dukoresha muri perle, turya duperle dutoyi usanga tutaturonka ino iwacu mu Burundi. Aho rero yoba byari bikunda tukaronka ingene tugenda kubivyizanira canke tukaronka uja kubizana tukabigurira kuri uwo onye, byo bari byiza cane gose. N'iyindi ntambamyi rero catubwira yindi aho tudandariza ibintu byacu. Nk'ubu unye urashaka kuba ufise nka produit nyinshi zikaguma ngaho tukaguma turindiriye ngaha kugira baze kutugurira ingenzi. Urabona muri Musée Vivant haza ingenzi. Hariho rero abazi yuko hari ibyo bikoko vyonyene, batazi yuko hariho ntuzeya exposition permanent. Ukaca usanga ntibashitse ino. Turakeneye na publicité yo kumenya yuko hariho abantu ngaha anye bafise ibyo badandaza. Benshi usanga bazi hariya kuri Atene Primaire hamwe hitwa kuri Maison Fleury canke ngaha kuri Source du Nil. Bajyanye vraiment barazwi, bararonka abakiriya, ariko twebwe turi ngaha anye ntibatuzi, ni bake batuzi. Ego niyo ni ntambamyi ngiriye ko aba bayoboye igihugu cacu bakadufasha kugira no ngaha hamenyekane nka kujya kandi hamenyekanye. Hanyuma n'ikindi naco no kudufasha kwama dufise ntuze amafoire. Urumva hariho amafoire abera hanze, ugaca usanga ntibikunze ko nshikayo ku buryo butandukanye, ariko biriko birabera ngaho iwacu. Dufise intara tukagenda kugira ntuzeya foire mu yindi ntara ahandi gucyonye, bikaba ibintu biguma bizunguruka. Ego twohovamwo ikintu gihambaye cyane kuri twebwe. Kuri jewe nta ntambamyi ngira kubera umukiriya aje arashima hanyuma akagura. Gusa ni ikintu ntambamyi novuga noba mfise, barasuzugura ibintu vyaha iwacu mu Burundi. Niyo ntambamyi nini yambona kubera ntibabivaloriza. Abarundi nyene ntibabivaloriza, donc ntibabikunda. Numva intambamyi novuga niniya niyo gukundisha ivy'ikirundi vyacu. Ngiriye ko nk'akarorero nk'ubunye turashaka kuba baronse nk'umushitsi, dufate nko muri gouvernement nk'umushitsi yaje, ukaca usanga bo kwiyumvira plus kugura nka gift batanga, donc bavyita ingabirano. Akaganuke botanga plus boza baratanga ibi bintu byacu twakoze, ibintu by'ikirundi kugira barate Uburundi bwacu, kugira bamenye nabo bo hanze bamenye yuko hariho ibintu by'Uburundi vyiza. Mugabo rero kugira babikunda abo bantu bo hanze nuko twebwe nyene abarundi tuba twabikunze. Hanini ya ntambamye je mporangira.
kazoza nama niyumvira igihe cyose kuba umuntu akomeye cyane, umu artiste akomeye cyane gose, ashaka kuba yaramuye n'abandi nyuma yiwe, abadamu, abakiri bato nabo bakamenya gukora ibyo nkora, hanyuma nkagira n'izina ry'uko nabaye kirumara mu gihugu. Kwigisha abandi duhora tubikora ariko ntibigwiriye cyane gose, ariko iyo baturondeye, iyo habonetse abo bashaka ko tubigisha ibyo dusanzwe tuzi gukora, turabikora ahubwo ngiriye ko nohimiriza aba bantu bavuga ngo ntacyo bafise bakora, donc ngo barakenye ntibabona ico bokora, niba turondere, nibaze tubigishe kugira baronke intuze ico baha umufuko wabo kugira baronke ico bajana no muhira. Ubumenyi nta numwe atomenya ikintu akoresheje amaboko atari kimuga. N'abicara ndibuka yuko twigeze kwigisha abantu bagira perle mu ntuzeya muri papier, tukabigisha kuzinga. N'umuntu atagira amaguru aricaye ngaho onye, arashaka kuronka ivyo bintu agakorera ngaho hanya akaca bidandaza. Ego je no batera kamo ndababwira nti nibaturondere tubigishe utuntu dutandukanye bashoboye kwibeshaho nabo. Akamo no batera kuri abo bose abakenyezi, ugwaruka, uwo ari we wese, kuja hamwe birakenewe. Navuze imbere mvuga nti jewe ico nzi n'ico urya anye azi, bigiye hamwe bigira ikintu gikomeye cyane gose. Hama n'ikindi naco kwigunga, kuguma uri wenyene sinshoboye ntaho bishikana umuntu. Ni vyiza rero yuko yokwegera uba azi ikintu akaciga, hama bakaja hamwe. Na cane uyu mugambi leta watuzaniye wo kuvuga ngo tugire amakoperative muza buhoro buhoro, mukiyungunganya buhoro buhoro, hanyuma ukaca usanga uraronse nawe ingene usohoka muri ivyo nyene wamenye, hanyuma mumaze gushira hamwe kiba ikintu kininiya, hanyuma mukaza murasangira ibyo muronse. Ego ni vyiza rero yuko abantu bokumva kuva muri umwe bakaja muri benshi. Uwo dukenera yo dusanga muri Musée Vivant mu kigo, jewe ndi muri stand B13. Ego niho wonsanga. Hanyuma turafise na contact, amatelefone, ndafise WhatsApp ni 79 968 613. Iyo ni WhatsApp. Hanyuma kuyisanzwe urandonka kuri 68 442 089.